alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh guru kita bersama, Al-Muballigh, yaitu Teungku Muhammad Fadil dari Krueng Simpo, Kabupaten Bireuen. Lôn selaku MC ataupun protokol ingin mengundurkan diri dari hadapan ureuëng syik lôn bandum. Mungkin dalam lôn pandu acara bunoe keu na kata-kata lôn nyang kureueng sopan, na lisan lôn nyang janggal dan kureueng sopan ataupun teumpéh peurasaan ulôn droe mandum, nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Karena maklum, kamoe mantong dalam proses belajar dan menuntut ilmu agama. Maka, 'oh noe keumantong, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada gurée, kamoe persilahkan dengan segala hormat.